วันเนศวันภูมิมินโนไดโลตัวจูลบานพล้องเรื่องปัจจัยประวัติศาสตร์ส่งบางเพลย์อันยาทอปลาอมนาตุลาการคือขมิ้นกึศอมปีกรรมศึกไอกระจุนระบบปัจจัยประวัติมาจากใดเดบ่าบ่าแนวเงี้ยเยอะบานบัญชีธาอันยาทอสก์ปลาอมนาระบบตุลาการดำใบบางเพลย์ลุ่มตัวตึงปลาไม้หนึ่งบรรดาอิประหารมรอยไม้ปันท้ายปักปอลดำน้ำนักได้กรรมสิทธิ์ไอกระจุนการกับระบบปชีพรอดในภูมิเปรย์สนาวคุมองตาสาวสกตรามเกาะไข่ตะเกียลูกอกหยอหนึ่งกรมกุศาทรวบมานพัดดอได้ประหารหมุนไม้สำหรับบางเพลย์ลุ่มน้องภูมิมาดองโดยจะหอยโดยฉะนั้นกอดฟื้นระบองปรุงได้สับตายอาญาทอสมซากรมปิตุลากาไข่วิ่งกับติดระบองวิ่งลูกอกย่อปชีพรอดในคางกร้อยลูกลุ่นก่อพัดดังเตือนยาท่อส้มปังรีพลอยบันไทม์เตี้ยระหดตะดอลปรามไม้นังบันดอยประหารเมรอยไม้ขมิ้นกึศอมปีกรรมศึกระบองแนวดอกเตยลูกแนวเงี้ยยืมบานบัญญัติหาอันยาท่อสก์ปลาอมนายระบบตุลาการดำใบบาดเพลย์จูนปชีพประวัติศาสตร์ส่งปันไตกาเกิดอมปีการมาเสดระบบปชีพประวัติมวยกรัวซาระบบโลกอกยอนั่งคืออัญญาทอมบานเกตเกิดตะการศาสตร์ส่งระบบปชีประวัติกาปีมุนบอชนาปีปอนดับใบนี้บาดดาวเป็นจังเต้อัญญาทอสก์นี่ตรามเกาะนี่โลกก็โยงตามการศาสตร์ส่งระบบปชีประวัติก็ดักลิขิตศาสตร์ส่งซากรอมระบบตลาดกาดำใบบางเพลย์จูนปิจิบรอดกระลองมอกมาจากเตียนในซองคางทรวดเพื่อสร้างบัตเตียนได้มาเนี้ยไปให้หน่วยไม้ดำใบบ่งปิ้งเอาเพลย์กรุ๊ปปีไม้ปีมุกและโฮตดอลกรอยนั่งมาซาโรยแต่ห้อยให้มาจากเตียนแต่งซองคางบานเพื่อระบองทมอเรียงเรียงคลุนกึ่งเมียนการส่งฉบับปีอัญญาทอนั่งส่งการสำรักปีตลาดกาเตียนดอลตะเปลปัจจัยประวัติในทางกล่าวกวนลบล้นกวาดชนะสมัญญาทอมุนบอชนาทแห่งญาทอกับบานสัญญาทางหนังบางเพลย์นุชุนกวาดโดยฉะนั้นกล่าวอีกการบอชนาทญาทอเจี๊ยเสห์ญาทอคุ้มหนึ่งญาทอสกตรังนั้นกวาดสมเดกาบอตลาการดำใบกับติดระบองจังให้หนังบางเพลย์ปีปีไม้กะลักตลอดปรามไม้ตลอดจังเต็มมาคางเตี้ยนนกวาดทัวระบองให้กวาดทัวเตะมอนจวบระบองนั้นมันอายเต็มปึงดีคางกวาดบานใบมอปรีคางลูกอกย้อนี่แต่วิ่งดอกปรีลูกอกย้อก็ปะปอไล่ตีมวยไฟระบองกวาดได้กวาดสางซองอ๋อลอยได้เมียนฉบับให้เมียนหลีขัดเอาไปเจาะเมียบอลบัดมาจ้าอาจอนะตรอบระบองกวาดหายกวาดสางซองระบองหายตีโยฉบับปีตุลาการมาไฟระบองกวาดเจ้าให้แล้วโยเครื่องจักรมอริบจอมปึงรีเพลย์ปีปีไม้กะลาเตอร์ปรามไม้ให้มันปรีเตอร์มาคางเอาบานสมัยคืนนี้ได้เมียนกาจอจ้าคืนนี้ได้กึกปริแต่มาคางปีใหม่กะลาโจตะได้ลูกอกยอได้เชียนีวอดจนตังไตรตังปนนั้นกอดหัวเจ็ดกอดจังกอดส่งเอาซาปอนเมียนเนียเนียช่วยซับสายกอดพ้องจูนตะดอลอาญาทอแคทกระซูงแปะป้อนจีบเซตตลากาแต่มาดองคือทาพระดอลเพียบอยู่ในทวากอดพ้องบะส่งกะบางเพลย์บะปิจิวปรอดได้เชียนมาจากการมาเซตในกรอยได้กอดนั้นคือกูแต่เมียนกาจอจ่าจมวยกอดโปรได้กอดนั้นเชียนเมียนบุญเยี่ยบอลน้ำบัดมันจะมันจะเอาจอนะตรอบกำเตยให้มันมีนกาได้รอดไอ้โดยจริงจำเพลย์ชีตไอ้นั่นคือปัจจัยบรอดบรอดเถ้ากาบริเพลย์คืออัดอัดต่อไปบานเดแต่นี่เพลย์ลมน้องพุ่มนั่นแหละเปย์อย่างไรเนี่ยมาค้างเธอระบองเธอเตะจวบระบองให้มันอัดในบ้านมาบริคางก้อนดอกเตรียมเตี๋ยดอกปรามไม้บริคางก้อนมีนตัวโยได้ก้อนปีใหม่กลาเตียดแล้วนั่นกาไฟระบองเต้เคยสลาไปมีนดำดงไปอัมผมมวยผมเปิดดำมีนดำถนอมยังในสัปติดๆตลอดแต่กวาดได้ให้มองตะกัดดำโดนกวาดได้กวาดดำเชียงกับเพชรนามนั้นจังจังมันท่าญาทอนี่กวาดโยงอย่างไหมกวาดโยงตามการสมกวาดจะสมอมนาจิตรากาโยมากลมติดระบองเกย์ปึงริดได้การมาเซตระบองพิชิตประวัดได้ปักปอลดำนำเทียนนั้นได้กวาดบานเกิดอย่างไหมเต้ลูกอาปีบาสก์ตามเกาะได้ดักนอนกับลังเตอร์คาปีจงซาปดามุนจังยืงกับบานตัวปอมเมียนปีแหนกเงียยืงประจังใครตะไกรยืงกับซับสายปอมเมียนนี่
chun tới ai đom api ba khai lục bàn chiếp hay chiều xét cứ mình trai từ lá cá nó mới ta dục dul đòi phải chiều bờ rót đại quạt miên cam một sét hói quạt mình miên pan ha ai từ lẹ bong ai to là tiệt tê bị pro lẹ bong mà đom rồi cho hói quạt thưa sang một tiên mà nẹp hai gì mà máy nó tẹt song kháng nó plu ní bị đau mà tam đại nẹp nghe dương thì giấy cứ plu plu xẻ đi đó là p đây xẻ song kháng nó phải chiều bờ rót quạt tư giờ sang xong tè tới nơi tập sư sẽ đại liền đọc bị chia rốt nơi khang khỏi sao sống à nhà thô có chui xong rồi một rốt quạt co bằng đi và hai mình nèo mai tới ban lấy mai là hai lâm được pin mai tá nắng con đang xong thay một tờ tiền trong một hai bia của bạn đã đọc bị ở nhà thô con mình bắt đầu phim cho được thô ao bị chia bờ rốt smile phim kia quạt dùng từ lưới lịch khách sao sống đọc bị chia bờ rốt nơi cõi quạt bạc lấy pram mai bạc lấy pram mai mình bạc tặng nhẹ song khang thế bạc tặng mình nhẹ nít chỉ ai dùng thoa xem đẹp, chưa bờ rót hay cả ăn vọt ní, cứ đập nón đòi luộc, à bị ba sọc tam cọ tam đòn. Bà luộc à ba sọc tam cọ quạt số mũi cái vẹt xe. Bà nó quạt phải sọc thay, để quạt từ là thay nè. Bà bộc quạt. Bà bộc quạt cứ chia bờ thiên cơ bờ sạc hết. Bà cái nè. Bà. Ai lấy ní xem trong lược do DJ rương ní, ai chưa bờ rót có đôi chỉ thân đặc nom khét đại lục từ mà màu thay hay nâng lục cho vài sọc để từ làng thay ở lục dồn pizza đặc ban này sạch rương đi bằng tách đặc bay cầm ao từ la ca miền ca phong trở lòng chắc ban này tha tiếc pi cô sa đi quạt ban phơi này chật khnì pi môn máu tiếc tiền pi cô sa đi mình chỉ tiếc tí cứ chật sai đi cái lại nâng sai từ ao khnì bất tài đời sa bất tiền miền ca bị vọt chắc cô sa tiền pi còn nom hết phơi tiếc bà phơi tiếc tới chúng phe kỳ mà khang tiết này đại miên phe kỳ lục lại lý ní quát ban phơi được bong rừng quan rồi trả hỏi nơi lưu đây lưu sài nằng hỏi ạ có sao lục úc nhỏ bà chúng úc nhỏ ta vẫn úc nhỏ nó là vốn úc nhỏ úc bà ô đây là này quát chúng úc nhỏ quát ban phơi tét tái quát admin là cái phe phơi được bong quát có ban miết đạp đôn đam đám chơi bóng quạt để chung với quạt đám chiêng chết một phen nám ơi hãy quạt phơi là bong luôn bà chấm quạt có admin là tập phơi là bong lấy quạt admin là tập phơi là bong bài chỉ quạt phơi hái tại ban kỳ vi cầm tết cháu đại dương thà tam miền đại ca bọt lá ca bọt đại sông mặt ban khơi đại ca bọt lá ca tê chấm sông ao tại lá ca miền ta vô lại sẽ bắt há lâu nắng bị mưa áo cứ miền tây tập phơi sai đi phơi sai nó cứ phơi sai là bong luôn úc nhỏ để quạt đào từ sài để bọc quạt của sài quạt này cái đào kì chân quạt lược à lược sài từ thôm pi mai nắng quạt lược tới giờ bây thơ sài bọc quạt này hàng khăn nong mình mang chiếc lược sài để bọc phe kim hàng ở bọc lược lạt li gì bà đọc pe hơi quạt nó khơi thà cào mơ ở nhà thờ bàn sông thà phơ bạc lấy chân quạt có bò cha pi mai cả lá nó pi mai cả lá bà quạt bò cha đây bọc quạt lược sài bọc quạt nó pi mai cả lá rồi ai phía kim khang tiết ọt bò chạy thì bà nấy hai bà hai tay đây đúng chậm ngay phải lớn cư miên ở học sập buôn mai cả là bà anh em bảo đạo lớn học sập buôn mai cả là chẳng bàn đến tháp hiện kỳ lục lại ly nâng phải chia bó đoạn để nơi khẳng khói ọt miên bàn bò chạy thì đòi lại lục úc nhỏ để quạt miên lòng trăm trái nè quạt bàn bò chạy mà đó phi mai cả là hai bà hai ở vây đầy dứt thì thoa một phút xong xong chẩm riêng bói bán chất bạc lục áp bị ba sọc tắc tông lim đại quạt chỉ áp ba sọc tại cái chắc bà tại cái chắc ca sẽ máy lúc áp ba su phía rốt này su phía rân lúc bàn phơ được bài ca bị xe bà nè ở lúc mới bà ní cứ chưa được bài ca được bao lúc áp ba sọc tắc tông lim đại quạt phơ được bài ca bị xe chú lúc áp ba hết su phía rân ở bàn chiếc bị cả này nì đòi lược còn bàn lược hết phò thá đây nâng cứ chuyện đây là bao lúc úc nhỏ để quát ban xong mà tiên trăm áp pi bay cả lao đuôi hao đi bay ơi đẹp phùng nào bên tai phía kia một kháng tiên ọt bạn bỏ dạ thì bà hao tờ la ca đại miên lục cái sọ khòn có quát ban tranh để ca để xa ca pia dặn chút thì thoa bằng phốt nít cứ đào được bài ca được bao lục áp bà sốc quát tha tờ la ca cái thưa bàn chút thì thoa ta tạm sẽ bạt bỏ kế na cứ quát ban lực hết pho thật đôi chân này quát ham quát ban ham khung đề ca nó cứ ham mình ơi phía kia luộc lại lý này là cú con nó một bóng biên cho đây là bao luộc ụt nhỏ thế bà pro luộc ụt nhỏ nó quạt bàn xong mà tiên pi bay cả là hỏi
chẳng được bài ca này vì cục còn hả bà cục còn hát quát của bạn thưa được bò mang khá ọt lạc chẳng đời bắn tay ở vây đại ạ của sao hai ở vây đại cổ lươn đừng chấp bằng phút mình đăng chi luôn cho vãi sốc màu thấm mấy nè cái vẹt xế nè bà quạt phương được bài ca cho mấy đăng tên tài lạ ca cho mấy dựa đăng nè hai sẽ may luôn làng thấm mấy đi luôn ôi thịa bà à bà khai ôi thịa sắp cả miên rương nước ca làng đẹp đòn bà từ vay cầm tích là bọn bà kì xua tha là bọn bà kì kì mình chấp bắp xong cả nhà trăm trái hay kì thua lượt đây là bà kì ai lấy phải chỉ ngay muốn phải ngay phải mua ngay ngay muốn ý phải mua được một bơ ngay muốn ở luôn khác à nhà thô sọc nâng mình trai nạc lạc thế cho tới bằng tay kỳ thạc đất nguồm đòi luôn à bà sọc thầm mây nâng anh cứ luôn cao gạc xa nâng chấm cứ ở luôn tới ní bằng biên hoài bà pro thác kế kì mì phá lăng rừng bà kê tế hăng nè kì mì phá lăng rừng hay dương tới rừng lốp lưu đây bà kì dương chong tư dương vay gặp tên là bọn bà kì hoài bầm rong nâng cắp đam đôn đam thân áo kia cháu thì là cái đam chiên đọc năm mà hỏi chân xong ở luộc bà ớt nếch mơ tê xong ở luộc xa rơ tư thịt xả lá sọc ớt xả lá khách đài luộc áp bị ba sọc mua tất tông lim quát bán phơi được bài ca cái đã lấy kì cứ bán đi thác quát tựa qua luộc ở luộc Úc nhỏ cứ chưa mà chắc cầm sự tựa sọc bạp bần tay ở lời ní bài chìa ta lắp ta lần bà phương mà đăng chị bài bân bài bạc chẳng hỏi quát đại khăn ông nghiêm chìa mà chắc cảm ơn sẽ có quát tha mình đăng chị giang mạch tên chẳng miên là tu thiền âm tê để chui sắp sai qua đầm miên đi ở ban lưu thật đó lúc à bà khai út phía cái lúc bạn lúc bạn đăng bà hao cỡ bạp sắp sai chun và mục điện thảo bà sân chia kê miên phong hai tổ la ca cắt vô bọc kê xua thay chút để thua ớt tổ la ca cắt của trời đây bọc kê miên phong bởi cắt trong ai bị chia bởi đoạn anh đang dương cho cha chỉ mới mà chặt tẹt tư bà bởi ở nhà thô trong dọc bông nó chỉ mới bị chia bởi đoạn ở nhà thô nó ruông kia tranh lôi ai kia tư xong tinh kia ta làm lại tiếp xa xa đấy tư bởi kia lụa tinh tư bởi kia ở lụa cực không biết sức ấy tư bởi không kia đây cảm sức ai cái chút nè hay đàm đàm đông đàm thật bởi kia lụa khơi nhảy mong cắp bà mong cắp bởi kia ngày muốn tư để xa không tu thiền âm cho tư lụa đọ thôi ạ lúc mạch lúc trong phương cái sắp bắp ở nhà mạch ấy lời ní cứ nơi ở phùm không xong ở trầm riêng chê vì việc các hán cứ nơi lâu lông cho phùm bây sáng cho phùm bởi tôi phùm ông ta xong bà chân bị cho phùm cái này chân tế trong mặt đăng thay nhà mạch tế bắt đầu bỏ đầm miên ở trong tựa tôi bán thá miên ở nhà thô nơi phùm bì nâng rưu nơi sắp tam cọ nâng quạt ban sân giá chỉ mua phải chia bắp nó tí nụ thá bà chọp chân áo quạt nằm bằng rịp lời nằm áo bà à rương chọp chân áo rương thật lẹ chân áo à rương bằng rịp lời mình rương bằng rịp lời à nắng chưa rương bỏ nhà thổ bất cái bởi lúc ai mà bằng biên cam sức bà ai kì chân bà kê xua tha à nà kì áo bà kê tì cắt tia lúc ta lúc vô lúc hồ mê là bây bằng rịp lời sao thì nặng à lấy đi tia vì la bà lúc anh nơi khai tài kèo nơi sắp tham cọ kê sắp tia lúc ai vô thơ xuân ta lúc ai sao mê lại ai áo áo lại cất kê phong phơ cái cài cái đòi công an luôn ai miệng nãy nhưng không khai nâng xông xông là dây chơi hay xông là dây dây dương cho ta ai cái xa đi ọt miệng tha để đa khôn ra thử tụi dương ta ai cái xa hố phía kia lúc tôi úc nhò đi còn bạn bỏ chạm phim mai cái là hỏi hơi hay lấy đời xa có ọt miệng lôi thơ để bóng rừng ngon được phía kìm kháng thế này à lấy bởi lúc quát máu bởi khi khai nó phim mai cái là thì tới với bạn phải mai đấy lúc ai vay là bóng tiện kháng trao đấy anh nó bắt cái hai thằng nhà thô xương bên lúc ai mà phước co cả cái tuần sau ấy vì mình thấy tu thiền âm xong này dây cả ca bất phơi chỉ cái chỗ đây bà mình làm yên tới đại na đây bà bàn tay ca bằng rít phơi đi bên lúc ai trong giọt bông chỉ môi chưa luôn chưa rót ha xong ra mới kia hói luôn chậm nãy luôn tính tư xong tính luôn út nhỏ thôi bữa qua lúc ai tính tư bữa qua lúc mình đang hơi quá thế công tư bằng biên cái thiệt bà xong áo quần lúc gì ta rừng đi về rừng bên ngay về chọc đọc cho năm còn lo mau hay tam tại dương bạn đăng cư ở nhà thô mù than ở nhà thô sọc này nhà thô khai bàn quam trô chấm buộc cam mà sứt bỏ lô út nhỏ nâng cầm cua xa tẹt tôm nâng cá xa mà tiền đây lâu chấm luôn pi mai còn lo mau hỏi hay lô có bàn phơi được bài ca chung từ tờ lá ca có bàn vô khơi đài
còn tai mình đang ngày giang mạch bàn tại lục áp ba sọc quan nơi để dùng lịch khách nào xong một bộ phải chia parrot quạt từ sông từ lá ca đầm bay mầm phai mầm phai trộm sầm bát phải chia parrot đôi chỉ ca bay là bong chẳng kí sang song mình off lôi tay nè hay đọc bây giờ từ do chấp bắp từ lá ca chăn chia là rất bắp từ lá ca bọc cọt hao cứ bình chia tới cứ trời từ thu hai trời từ ăn vót thôi còn tai đọc bây giờ cứ tha việt trăm trời ở từ lốp lướt sứt ai cái chân là bắp phải chia parrot nô hay là p hay quạt mà nước quạt từng đây từng một con nẹp mà ra chết này lấy quạt chia thì vót chân từng đây từng một này bà chẳng dương cua na nhà thô dương mưa sầm lăng mưa ca sna xong rồi bóp chia bờ ta trầm trời đại ớt đôi lô chị ta này pon này vô miền tây chẳng bờ sân na ở nhà thô quan tro bờ chia bờ rót làm bay chia bay phía bờ bọc luôn xong bao khâu thêm pi mai cả lá tiết cho cha cho muối phía kia tiếng song khang năng tư tại là phía kia mà kháng nó cái ban thôi là bong rừng mồm nâng tẹt chuột là bong nâng hói mình ai thì cho cha cái bán cho cha chỉ mỗi lúc út nhò nâng tới ta còn lụa mà mai toàn mán hay bật đói hai chi mà đón mà rồi mai thó năng học sập buôn mai cả là bạn chẳng lấy pi mai cả là tiếng nâng về tới ở lôi mà mán dương ở nhà thô rứ co phải chia bờ rọt chỗ kia tới tinh bằng bay bao lâu ơi bia từ lung từ lý chỗ từ cầu đó là pi dương vô sna ca sna som របស់ ប្រជាពលរដ្ឋនឹងការសន្យាពីមន្ត្រីពេលឯមុនបោះឆ្នោតហើយឥឡូវនេះប្រើអំណាចតឡាការឃើញជាក់ស្ដែងទៅវាយលបងដែលសាងសង់រួចទៅហើយឥឡូវនេះត្រូវបំផ្លាញដងនឹងថ្នោតគេទៀតហើយសួរថាដងថ្នោតនោះដាំ 4-5 ឆ្នាំបានប្រប៉ុណ្ណឹងឯងមកភ័យឆ្នាំជាងអញ្ចឹងលោកអភិបាលស្រុកត្រាំកោះលោកមេតាមានសុភវិនិច្ឆ័យហើយយល់ខុសនិងយល់ត្រូវផងបើលោកធ្វើតែអញ្ចឹង រស់នៅក្រៅមណាចក្ររបស់លោកគឺមិនបានសក់ទេហើយសូមឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តតាកែវហើយរាជរដ្ឋាភិបាលមើលមន្ត្រីរបៀបអញ្ចឹងផងបើទុកនៅទីប្រជាជនមានតែទឹកភ្នែកឥឡូវនេះតាមតែយើងបានដឹងក្រុមគូសាលោកអ៊ុយភៀននេះគឺគាត់មិនយល់ព្រមឲ្យការកំតិចដើមឈើគាត់តរទៅទៀតទេបើមកចោះចាជាមួយគាត់អានឹងបានគាត់យល់ព្រមព្រោះកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់គាត់មានលិខិតវិញ្ញាបនបត្របញ្ជាក់ មិនចាស់អាចចរណាក់ទ្របរបស់គាត់ត្រឹមត្រូវហើយដល់ពេលយើងទៅបំផ្លាញរបស់គាត់នឹងតាំងពីឆ្នាំ2015មកម្លេះដើមឆ្នាំមកម្លេះហើយដល់យើងទៅបំផ្លាញទ្របសម្បត្តិឯកជនអញ្ចឹងលោកអភិបាលស្រុកយល់ថាខុសហើយត្រូវទេខ្ញុំមិនយល់ដែរឥឡូវគាត់អាចការផ្សាយព័ត៌មាននេះតាមការស្នើសុំរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះហើយភ្នាក់ងារយើងបានផ្ដល់មកយើងផ្សាយព័ត៌មាននេះជូនឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលបានជ្រាបហើយសុំទៀតទៅតុលាការគ
ីផ្អាក់មិនឲ្យអនុវត្តទៀតមានលិខិតរបស់ក្រសួងយុទ្ធភ័ពមួយទៀតកាលពីចុងឆ្នាំ2018នេះហេតុអីដែលតុលាការខេត្តហើយនឹងលោកអភិបាលស្រុកនិងលោកអភិបាលខេត្តមិនមើលលិខិតរបស់ក្រសួងយុទ្ធភ័ពផងដែលជាអាណាព្យាបាលរបស់តុលាការនោះហើយបើយើងធ្វើតែអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋមិនបានសុខទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដឹងថាថ្ងៃដែលក្រុមលោកអភិបាលស្រុកត្រាំកក់ដែលគាត់ចុះទៅប្រហែលជាថ្ងៃ6ថ្ងៃ7ប្រហែលថ្ងៃមុននេះណាបាទមិនដឹងជាគាត់ចុះទៅយោងដីការរបស់តុលាការខាងណាទេខ្ញុំអត់បានដឹងព្រោះសួរព័ត៌មានគេថាគេអត់ឲ្យឯកសារណាមើលទេគេអត់ឲ្យមើលទេអញ្ចឹងមិនដឹងថាគាត់យោងទៅតាមដីការរបស់តុលាការពីខាងណាមកគឺខ្ញុំអត់បានដឹងប៉ុន្តែលោកត្រូវជ្រាបថាយោងតាមប្របាយការណ៍ពិសេសរបស់លោកអតីតអបាលស្រុកត្រាំកក់គាត់បានសរសេរយ៉ាងច្បាស់គាត់ថាតាមការចុះអង្កេតដោយផ្ទាល់ជាមួយលោកប្រធានកាល័យរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់និងភូមិបាស្រុកត្រាំកក់បានឃើញថាការចេញដីការរសារការពាររបស់សាលាដំបងខេត្តតាកែវពិតជាត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់បាទគេហាមឃាត់ហាមឃាត់គឺហាមឃាត់ភាគីលោកឡាចលីនេះហើយនឹងគូកនមិនឲ្យមកបំពៀនលើដីរបស់លោកអ៊ុកញ៉នេះទេប៉ុន្តែអស់លោកដូចអត់ស្ដាប់មិនដឹងជាអស់លោកអាងអីហើយការចុះទៅប្រហែលថ្ងៃមុនមិនដឹងជាលោកអាងស្អីទេប៉ុន្តែឮសួរថាចុះមកតាមអំណាចដីការរបស់តុលាការប៉ុន្តែខ្ញុំសួរទៅសួរសហការីរបស់ខ្ញុំថាសូមឲ្យគេគប់ពីអធិការសម្រាប់របស់តុលាការថ្មីហ្នឹងមកឲ្យតើតើគេអនុវត្តតាមអីគេថាគេឲ្យទេហើយប្រាប់ក៏គេប្រាប់ដែរអញ្ចឹងករណីនេះអាចមានអំពើមួយបិទបាំងនៅពីក្រោយខ្នងអញ្ចឹងសូមលោកអ៊ុចភាក្នុងនាមលោកអភិបាលខេត្តដែលទូកលោកទើបតម្លើងថ្មីចំនួនលោកអបាស្រុកថ្មីដែរបាទក្រៃលោកអត់ដឹងរឿងចាស់បាទហើយជាពិសេសសូមជម្រាបទៅដល់តុលាការទៀតបើសិនជាមានដីកាពីតុលាការមែនឲ្យចុះអនុវត្តវាយលបងគេនឹងមែនណា
sông xua tha lục tà la ca lục miệt ban cho mặt đo lầm nơi than bọc kê ọt bà hai lục ban xua tha kê nó miệt lòng rừng ọt đây là bọc kê cái miệt tây cả la bọc màn ọt bà lục môn đừng cắt môn đừng vay môn đừng bần đá nhưng mà tôi này nà kê bà lớn ní ọt toa ban khơi đi ca anh nâng tê bọc kê mặt ọt dưới mơ chẳng cả này ní bà mơ lực tất hiệp chạy sạch đánh nếp bê gà lò mốc bà đó bị phải chạy bón khơi tha khrom lục áp bà sọc bà đà miên lục cao vẹn xài lít đặc nôm nâng từ vay là bong hay ở cặp đam chơi đam bên kia nâng cứ chưa từng vơ khó sạp bạp hỏi bà cứ chưa từng vơ mua rồi lúc bọc biên được cam mà sức ai cả chân được bọc chưa bỏ đọt hỏi bà chấn xông oi ở nhà thô khát người ta mơ mà trây nơi cao vạt phòng bà công pê đọc khuôn ai xoan ra chỉ mua nẹ đọc tí hay cho bạc lớp đầy tẹt kê cái miếng lăng đấy khi mà bà sẽ bị đam tì hỏi ở lớp tẹt bóng luôn chầm chầm dây đẹp bà nó cho bởi được lôi bởi lục lôi bởi lục lôi phơi tam chầm lục bởi cốp tẹt lục ai mua ạ hay ai kì thuê xuân chắc ba cái lấy nó đặt cái lấy hạt pran sẽ mẹp chắc cho rìa rưu cọc cốp mà nếu bê là nghị lãng thân hai bà hai chế bê nó ai lục ụng nhó gọt bò chạc đây gọt bì mạch lạc tiên bởi lục xong bà tiên đây bò lục gọt liên đồ lá đó nè ai thuê xuân à nâng vô bà chà nà cất màn tên đây bà kia miên phong công chê tà hiên bê bà bà lục chị ta bà tam ca cầm mân rồi bó bóng ôn dương dì chả ơn dương mình ai ăn cầm mân bàn đê bì bố chả ơn bà chị nhạc đăng rương nít dù hai bố rương quát nó bị chọc đọc cho nam thay chân nhạc cầm mân màu cầm miên hồ hai màu đáy dương mình ai ăn ọt tê bàn tay còn là dương dân khai cầm mân bà lục chị ta ai ăn bà lấy chơi chấm xong ăn cầm mân bà cầm mân khác bà lục rất sở văn có thật lọc bàn đó đây chúng muốn bì mẹ rút một hai mình men mùi mai tê này chắc bằng vốn ăn cho lắm á ta bất cho mơ lưu ai cái xác cứ phí mạch là hãy đọc bê ta lục sâu rồi bán tháng có ta lục úp nhó bàn chênh đây quát phí mạch là đập bay ai thơ play mà đo rủi hỏi nế tìm kiếm mắt mắt đôi kia bà hai lục bàn số có ta hai đã vây bàn chưa phụng rích đây tại mặt hàng chăm bà hai lục sâu bàn ở đây có ta ca đại thơ xong một tiếng phí mạch là nó cứ ai ta khang lục úp nhó tại mẹ tê bà hỏi lục rất sở văn ní có tham miên đầy ca đồ bọt là ca có bàn tay ca chú đầm nâng một lục ụt nhó tam bài bọt rọt đập bá ọt miên tê chỉ bật xếp lục ụt nhó có mình ban tật tuôn đầy ca viên gặp tích đồ bọt quả đài bà hỏi chẳng lục có xó xe miên ní có tham xông quam trô chỉ nếch chẩm phu thiền âm online bà hãy mùi tiết có tham xông ai ở nhà thô bắt đo chút thô đo bà chìa riêng là môn đọc ai mà trái châu mà xít chọn cò đi bà đọc về hai lục rất si sở văn cái thằng lục cái việc sai an ẩm nát chia áp bị ba sáu trăm cọ bằng biên sức lời bị chia bớt sáu trăm bà lục sai sở văn na nấy có thá sự cung ní ba mình việc cắt sạch ấy tranh tế viên nâng riêng đào bà lục ra đi có thá miên riêng cho nó na chấm pu áp ba sáu trăm cọ ní bà hai chia miên an bà hai chỉ miên an thôm hai mươi từ bà lục ở đầm nấy có thá ca bị lục à bà sọc muốn lục lại và nặng quạt bàn thôi là khất muối lục đại cường đường đi tay rồi hồ bà đọc bên đi à bà thâm bay châu can đồng nát lục ui phía quạt bàn prao sầm tay thá chùm đoán ní cứ chi chùm đoán rồi bà ui phía mình mên chùm đoán sầm mày môn tê bà ní còn dễ chẳng ná nên bần màu thế lục rất sở văn ní có thá lục cao vẹn xá bàn prap tư lệ khá rồi bà quạt ná lâu ní quạt chìa nẹ ao thơ bà chong đăng đăng cho quạt chúng mua cây vẹt xè lâu nhưng tiếc bà chân luộc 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 uốc uốc cái đó uốc nhỏ bà luộc uốc nhỏ lư của mình đi hai luộc bàn khơi hai nè luộc rất sờ ván đi quạt thác quạt ba năm tuổi lịch hà bà quạt thác phơi đi quạt nẹp bạc ớt phơ hai bà chồng đang đang quạt tơ nè ngay chân luộc chặt chay tơ bà chồng mình hiền thà dạng máy tê bực quạt bây giờ ai bị chưa bao đang hơi dọc đây cảm ơn anh chuyên bọc kia hỏi lưu bởi dụ ai chưa bọc đăng tiết anh đang bật chỉ lôi hay chẳng sẵn đạch ban lưu ớt sẵn đạch bà con trai bọc sẵn đạch ban dây chân bà cả bắt đăng đầm mơ miên bật sức đập hiếp từ lưu ở nhà thô nơi sọc trăm cọc nâng khai đặc cây ní xông oi lưu đại chiên mà cha ca mà sức nâng đặc biệt mà đăng từ tí sợi ca cả nạ ròn rây chiên lê kha ca than đồ bọc cả nạ đồng cộng xa bố chế bó lần bán đăng đo dân đạch để chôn dù đoàn trời bố ở lời ní ai nhà thố nâng tờ lá cá đôi chế bán bẹp quán khá nìa đam bây chanh đề ca
từ cổng tích là bòn hay ở lời ní miền lịch khách mua tiết tại mình ban bằng hai tế cứ từ cổng tích tầm năm cái tiết hay được vô lúc lỡ đây là bỏ ai cả chuyên kia chúng luôn pi mai cả là tiết nằm bấy ba play ao bị chia parrot sna sông bị chia parrot nó có sna sông tiếng ngọn ngơ lại trong hiên này dây chân tay mỏng cái đăng thật đây ai cả chuyên kia đây đây một cô lại hay mấy cả sông tiết vì muốn cái đăng thật play nó chỉ play lư sẻ đây à hay nè khi ông mà nó quát tầng song khang nó chui mà mai chiêng bột nó phư xế nó bàn phì mai cả lá tăng tập bất phư cả bó lục ục nhóm bà hay quát bật thay mà cổ phì mai cả lá kê có thư là bóng quát có sống cho bạc thư là bóng bà lấy tới khơi quát tuân chơi đi quát cho thì vọt tầng đây đường bốn tớ bàn thay phì mai cả lá tiết lục bờ xa nam đây là tí trong chưa tham bài lúc của nhỏ bài chia quạt thà quạt chặt tung hay quạt quả lẹp bóng ấy bàn tay nè đàn đồ này đàn thao kia nè mà phê cho nam chiến nè ấy xua đàn bị bay buồn để cho nam ban và bắn năng ấy chết là xong đây bom ôm phải chia pro nâng khỏi cái ao pin máy cả lá trong mắt chưa là bởi bao ôm thì họ đã quạt ba cái phèm máy đây ngay khỏi mà xong thay phèm máy đi là cục đọc máy đây ở vai che quạt chào tiếp đây ăn cả nhà thô quan thô hay là nhà thô phẩm nai cả lá ca thương chẳng bị ót thế là trong sông chùm liếp luôn út nhỏ nâng cồng cua xa tha anh nhá thô mình quan tro bóng pin lơ lô đòi xa pra ẩm nai cả lá ca lúc lao mà tí xa cả nã đoàn trái ơ mà chuốc lấy khá ca tha nó đom cồng cua xa một cua bó mà đại lý khách xa xông tư đom cồng cua xa đó đám bay xông cua ca pi xâm nách để chô nó vô đoàn trái bình chia tư anh nhá thô đám bay phát đo vô được thô à rưu mũi có sắc xa xa chiêu nâng chung tư lấy khá ca than vì bố thơ chẳng viên mạch cát anh vô được thô tư lưu bình chia phát đoàn mà nét nâng bất men hai lục tha nẹt nơi khang khởi chớn chieng mà nẹt lưng bị pi tới lưng bị muối pi bay bốn chớn này sẽ lắc sao ban chớn chieng bàn tay này trong cua xa lục nhó này hay nẹt để luôn nơi trong rừng cốm này mưa được cả mắt nắng trang cái này cái quan tro lục nhó kia lắc quạt hay đập bình chẳng hạn nó có bắt đây bắt bằng chia tay phía bằng lục đây cá vừa là bao hành nhà thô là prau ẩm nai từ lá ca từ lưng bị chia vào rót meta mưa phong cây lô ba tí nạp đây bốn quan sát tâm trái cho được vọt đằng ọ bà mà nãy chỉ cứu mà nãy tiết chia bàn tay bốn đà bà sát quan sát tâm miền sơn đại chun chia đằng ọ bà rừng ấy nãy tam bất tới của lưỡi dương này dây ấy cua từ lưỡi từ chặt quan hai ní lục út nhỏ thế út nhỏ thế bà sân bạc trong với nhá trong thơ là bong bạc trong ấy tôi là bong thơ bong à phía kim hàng kia nọ bà phố đấy đây bà lục út nhỏ ta bà nhiên mà nhiên bọn bạn mà chị ai cho nát rộp bởi xem cho chấm nhầm thơ ấy bách tay bọc chấm phăng bọc chấm miệng mà ăn thơ bằng năng hay ta để nam bảo hưởng bọn tay ní sầm náng hơi quạt ao pi mai cả lá hơi nữa sọc chất tiền bà đang dương mà đang chia chất mà nuôi dương vì dạng bạch tê chấm dây đá đá chấm bởi xem cho chấm bên miên vì bọn đã bắt phăng rừng bọc bánh này hơi chấm thơ ấy bách tay bọc chấm nó không phải nào mà chấm tỏa đây bà chấm chóc đăng mong nè xa sống của lộp luôn ở nhà thơ có khuyên chắc hậu bị say không biết bắt đầu cho thua từ lưu bởi chia bởi rốt đại quát chiên thì vót chân hay quát lẹt bóng pi mai cả lá hay lấy một tiêm tia pi mai cả lá tiên còn là lúc á vay là bóng kê nâng á lúc bảo ẩm nai cả lá ca hói lúc là vay là bóng kê mũi nó không ngó ấy kì bắt đâm cả mặt cạn đấy nâng lúc ai ở thầm này thì ba sọc đấy ní bởi lì khách sang nam bị mà đăng bỏ quát tới đó đây xâm đạch để chô này dỗ rõm trây nơi pi nà mùi khi nhóm chụp biết lúc ú nhò chiếc tha đâm prong và xa nâng bật cua hiệu bó mùi cả lá chân nam chụp sầm đáy để chôn này vô ròm tây mà đòn ấy lấy nó không khai phần bấy đứng đom trong mà xa nó kì chụp sầm đáy để chôn này vô ròm tây thì thôi chẳng lệ kha ca tha nó nâng ri ca rồi bay ca chôn sầm đáy để chôn vô ròm tây ta mà dạp rọt phu cả nạc bạc này mùi mùi chôn đó sầm đáy chơi chẳng bà bưng ở nhà thô bán tế bưng tà la ca hay nơi tầm mình miên và sức tập hiệp tiết chia xe cửa xuống vô tật hoa chanh đê ca là xa ca pi hay nơi mình miên và sức tập hiệp cho mùi lúc áp ba sọc tram cọ nâng tế lúc làng mọt tí xây ca cả nạ đòn trái màu lúc có chiên vọt chân lúc có miên mất phẹ đây đại lịch khách thơm mất ở đó lịch hạ ca tha nạ đòn trong một xa phụ hiệp bó rư nâng nâng tu nâng trong phía chạp chạp hay lúc áp ba sọc nâng riêng chà vì bố quát ban thơ nâng cả lại nơi phung bó tập phong cung khung tập bèng cả nhung sọc tam cọ quát nâng có phải chiếc bó rốt nâng nóng coi này dây tha lúc áp ba sọc nâng đôi chìa mình cho lưu phép dụt thoa lưu bà chìa bà rốt ấy tế tăng bì sông bác lưu tăng bì sông ai cả bánh chạy đầy thli tam so cho nó ấy nâng chấn sọc hay nâng khai nâng đôi chìa trời này chìa bọc bón ấy đôi nè cả mất máu anh tha lúc ui phía à bì ba khai nâng quát giấy tha chẳng nón lai bà nạc sân chẳng nón quát sân chẳng bằng
vậy từ về ngay ở cuốn là đường đi này dương mình cho tới đó ti tăng nông bà dương sẹp bò mini patterson chạm mơ thà ta nè nơi bị phum nâng là chọc rung phum kia nâng tập chạm mơ quạt mình prota cam như na còn thà tha dương nâng rong chạm mơ hay nâng mới ở cái dương nâng cho tới đó thì nút to lại chân bị khai tạ cao nâng tạm đòn và bị chân bị sọc tạm pi nâng và chân sẽ không tha bỏ ôm từ ở rong chạm tạm đan nút to là miền đỏ giúp thì thoa này mùi để nhà thô phơ bạc chia bọt luôn anh